Ollè, ollè parona alajârâ. Ollè, ollè alajârâ ka Madhurâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jembhâr dâ' maghârsarè sè bâdâ neng kottha Sumenep. Sapasongkem abdhi dhâlem, abdhina Lydia Margareta Santoso dhâri SMPK Santo Yosef Sumenep sè bhâdhi ngatorraghi dongèng kalabân bul-ombul asal mowasalla carakan Madhurâ. Ngèrèng pèyarsa'aghi. Asal mowasalla carakan Madhurâ. Asallèpon carakan Madhurâ dhâri aksara Jhâbâ. Mèla dhâri ka'dinto, carakan Madhurâ èsebbhut jhughân kalabân aksara Jhâbân. Mènorot dongèng, bâdâ sala sèttong toko asmaèpon Aji Saka. È sèttong bâkto, Aji Saka nalèka alalana bâdâ duwâ' kabulâna sè anyama Dora sareng Sembada. Sareng parènta sè bhidhâ, Aji Saka makon dâ' Sembada kaangghuy ajâgâ abinanèpon otabâ kerrès. Dhâbuna Aji Saka dâ' Sembada, "Sènga', jâgâ kerrès rèya, sapa'a bhâi sè mènta mon bânnè sèngko' jhâ' bâghi." Sembada ngakowè pakonèpon dhâri Aji Saka. Dhinèng Dora ngèrèng Aji Saka alalana. È sèttong bâkto, Aji Saka bhuto dâ' abinanèpon otabâ kerrès sè èpatoro' dâ' Sembada è bingkèng. Aji Saka makon, "Konè'è jerrès jârèya sè èpatoro' neng kabulâna sèngko' rowa. Ngoca' èsoro sèngko' bân kodhu èkaollè'è." Saamponna Dora sareng Sembada atemmo, tor ngakowè pakonèpon dhâri Aji Saka, sè kaduwâ pas laju atokar. Dora sareng Sembada nèka orèng sè padâ saktèna. Kantos sè kaduwâ padâ teppes. Dhâri kadhâddhiyân ka'dinto, pas laju ètolès sareng Aji Saka. Hono coroko, doto sowolo, podo joyonyo, mogo botogo. Sè biyasa èsebbhut bi' orèng Madhurâ, ana caraka, dâta sawala, padâ jayanya, maga bâdâgâ. Aksara carakan Madhurâ bânnya'na bâdâ 20 mèghi', sè ènyamaè kalabân aksara ghâjâng. Aksara carakan Madhurâ andi' artè bâdâ duwâ' kabulâ sè ngakowè pakonèpon dhâri Aji Saka. Sè kaduwâ padâ atokar tor padâ saktèna. Kantos sè kaduwâ padâ tebbhâs. Nah, dhâri dongèng ka'dinto, kaulâ sareng tarètan ngaollè'è pangonèngan sè rajâ. Kopalancang cangkolang èstona abâ' ghi' dhângkal pangonèngan. Serrana bân abârna konèng. Roko' èskot bârnana mèra. Serrana kaulâ ta' onèng, sala lopot nyo'ona sapora. Mator saèbu sakalangkong, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.